Stanuješ li daleko? Hoćeš li da te otpratim do kuće? Ma eto možeš, ali ne skroz do kuće. Moj ne vole da idem s muškarcima. Senada, hajdemo popit sok ili kafu. Svejedno što god. Hajde, ali samo nemoj da se zadržavamo. Roditelj će mi se ljutiti. Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. The morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running. Never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Jesi li se umorio? Ta si objesio tu nosinu, da nisi slučajno stao u govno. Jezi stara kugo, ne bi s tobom ni Avliju pomeo, ne pristaj mi na muku. Da li je Senada stigla iz škole? Treba da razgovaram sa njom. Nije još došla, a šta ti imaš pričat sa njom? Nemoj da je dirneš, sodu ću tu oči sasut. Ljudi, Ćoro prošao na izborima, izabran je. Jesam vam rekao, sad ćete da vidite čija Mara vonu prede. Kako se ja borim za prava Roma. Kakav Sejdić, kakav Finci. Ja sam poslanik, ja sam predstavnik Roma, ja ću da se borim za njihova prava. Oni samo sebe vole, kakvi mi Romi. Oni misle, ako nam prave kuće, da su riješili naš problem Roma, ma nisu. Treba da nas zapošljavaju. Ovako ću ja u parlamentu da govorim. Ko je onaj Delija s tobom? Da nije momak? Ma jok, babo, to mi je drug iz razreda. Ti si obećana. Dok završiš gimnaziju, svatovi se spremaju.
Šta je to, reče stari magače? Ne diraj mi moju curku. Kome si je obećao? Ti se udaj za njega, konju jedan. Otiću u opštinu, tražću svog poslanika, zapamti. Ne boj se, čeri, samo ti uči, ne može tebi niko ništa. Majko, ako moram za onog kog ne volim, rađe ću živu sodu piti. Nećeš, čeri, nema te sile. Ako moramo, bježat ćemo. Samo prodata nećeš biti, to ti obećavam. Pa znaš, tvoj babo je staroga kova, a on misli da mora udavati kako on hoće. 18 godina, pa udaju djevojčicu. Griješno dijete. Meni je 18 godina. Kako to? Babo je dugovlačio dok školu ne završiš. Nikad. Zar za onog lopova što iskorištava djecu i siromašne za prošenje? A, sad je meni jasno zašto me onako gleda i smijulji se kad god dođe. Za njega nećeš, valjda će babo uspjeti vratiti pare koje je uzeo kad se rodila. Samo moraš poštivati običaj i udat se za Roma. Šta je s tom kavom? Hajde, Kugo, Sara. Ja bi je do sad donio s Marsa. E, baš si mi sposoban, jebem li te smotana? Slušaj, Abde, te gluposti oko obećanja zaboravi. Danas da odeš, da otkačiš obećanja. Uzmi pare i vrati, ja dijete ne dam. Hatiđa, ja sam dao riječ i ne gazim je. To nek ti je jasno. To poštujem. Ali to je bilo vaktile, a sad su druga vremena. Danas Romi imaju svoje ljude u vlasti, a zakon postoji. Ti, ženo, baš tražiš da te otjeram od kuće u postare dan. Biće kako ja kažem i kapak. Vidi ti nje. Ona će meni još o pravima Roma. Ta prava ja osjećam na svojim leđima radeći u komunalnu. Mogu oni donositi stotine zakona, mijenjati nam ime, ali mi ostajemo za njih prljavi cigani. Ako se šta je promijenilo, to je samo za pojedince. Sve je to u redu. Znam da ti nije lako, ali danas je drugačije. Ja ne dam dijete. Marš u kuću, ženo! Ko ću potjupat? Najdi se, kulina. Ote, Romi, sad sam ja vlak. Dobrodošla, sine, kući. Kako je bilo u školi? Je li bilo kakvih problema? Pa de Boga ti, mati, pa nisam malo dijete. Što mi postavljaš tako glupa pitanja? Te čuvaj se, te imao problema, pa te da majka poljubi. Pa dokle više? De pusti me na miru više. Već sam odrastao i mogu se sam o sebi brinuti. O, vela, havle dijete. Pa majka sam ti, moram te pitat i brinu se za tebe. Znam, mati, ali ti stvarno pretjeruješ. Ne treba toliko da se brineš o meni. Ja sam u redu. Jesi gladan? Sada majka stavi da jedeš. Pa opet ona. Stigla sam na vrijeme, gladna sam ko vuk. Evo te, majka. Dobro. Već te treba. Prvo pranje ruku. Joj. Mamin čistunac. Ženo, što ima za ručak? Šta mi danas pa ste svi tako ogladnali? Hajde sjed stari. Šnice su sa pireama i salata onak kako ti voliš.
Kako prođe u školu danas, jesi se privikli? Ma lijepo u novoj školi, ali ste Semir najbolje snašao. Već sam zagledao u neku djevojku. Pa pustite, lupa. Mašala. Ušo majčina. Prvi dan pa se već zagledao. A kako, tako i treba. Jeste, samo je ta cura ciganka. Sjedi dole. Pa nisam čuo ni riječ. Šta ako je ciganka? Ljudsko je biće. Prvo nije ciganka, nego je Romkinja. A drugo, ja samo sjedim s njom u klupi, jer niko nije htio da sjedi s njom. Pa naravno samo sjedi sa njom, a ti samo nemoj ništa stvari izokretati. Još će tebe unčad Romčići trčkarat po kući. S tim stvarima nemoj da se šališ. Moje kući neće. Pa šta im fali? Pa ljudi su. Zar vi ne živite u 21. vijeku? Ženo, ti nisi postala nacista. Danas kad se svi bore da Romi dobiju svoja prava, ti kontra. A otkud to da je tvoja kuća? Jok, ja to zatekla je. Šta vam je, šta se palite? Samo sam se šalila. Ti si, Gusko, rekla svoje. Kako je, gazdu? Pa gdje si ti, jebaču stari? Niđe te nema. Šta je ono? Neka nova treba. Ono mi je cura Ceribašu, a došao sam da te zamolim još 1 mjesec da mi produžiš, ba. Ekreme, nemoj da me zajebavaš. Ovo ti je posljednje produženje. A curu kasnije da dovedeš gore. I sutra da dođeš po nju. Dobro, gazdu, dovešću je kasnije, a doći sutra po nju. Gdje ćeš? Sjed tamo. Guzla! Daj Ekremu piće. Daj direktoru. Ma daj se cijelo kafanu da spi. Hvala, gazda. Ajmo Cako, malo muziki. Momci, mala je stigla gore.
To da se obradi kako treba, vidimo suj. Eto babo, kupio si auto. Nemoj da trošiš gorivo, nemoj da piješ i nemoj da mi skiraš, mamo. Zio, pazi šta radiš, nemoj slučajno da bi sjeo za volan pijan. Zadnji fenik smo dali za auto. Nemoj slučajno da te vidim da si pijan. Djeco, marš! Hajmo odatka! Nemoj koga budem vidjela. Nešto mi karburator nije u redu, ali moram da ga upalim, pa da vidim. Ženo, Sali nije znao da pije, a ja znam da pije. Brzo mu se završila politička karijera, neka mu je rahmet duši. A majku moj, veže! Ugasi auto, ne troši benzin. Daj vam ključe. I samo ćeš dobiti ključe kad idemo u robu. Nešim drug će je dobiti. Vrati mi ključe, kobo jedna! Šta to ti meni reče, Zio? Ma ništa, lijepo vrijeme govorim da evo. Mali jebaću ti majku! Zio, čula sam te šta si govorio djeci, nemoj lagat. Maja, kad nema mame, sve pada na moja nejaka pleća. Ma još ću i nokat slomit od pranja suđa. Ma kad se mama vrati, sve ću da joj kažem. Reče li ti majka kad će doći? A dedo nije dobro, ostaće dan, dva. Sad kad nema mame, lijepo bi bilo da račistimo neke stvari nas troje. Pa ja nema mame, pa ste sad napal na mene. Ne raspravljam ništa dok mama ne dođe. Hoćeš, hoćeš. Tata, meni nije jasno šta hoćete od mene. Ti odobravaš to što sve mi radi. Voda se s cigankom. Šta je tebi? Sjedi u istoj klupi sa Romkinjom i to najboljim učenikom gimnazije. Znaš li ti, kćeri moja, da se Romkinje udaju u 12. godini? A ona pohađa gimnaziju, još je najbolja. Tako je, tata. Ima vremena, tata, kad ćeš se ti udarat u glavu. Kad ti bude ciganka po kući hodala. Ja ne vidim ništa tu sporno. Ako valja mom Semi, valja i meni. Mama je rekla da ciganka neće u našu kuću. Potom, to ćemo još da vidimo. Sad ćemo ja i ti da razgovaramo kao muškarci. Ako je ciganka, nekaj. Meni ne smeta, a i one će omekšati. Samo te molim, neka ti mozak ostane u glavi, a ne u gaćama. Ja ruke neću. Ma lijepa je tata ko anđeo. Moram ti priznat da sam se zaljubio na prvi pogled. Ti dobro znaš da nepromišljeni potezi mogu imati nesagledive posljedice. Završavaš gimnaziju, valjati na fakultet. A ona neće, jer to je skupo za nje. Ne znam, tata. Danas su intelektualci najjeftinija radna snaga. A upisat ću nešto.
Ti znaš da smo mi najjeftinija radna snaga. Ova današnja mladež sve zna. Evo jedan Feslija, nek se nađe. Da ne budeš vječiti kokus ko Mašo. Samo dok mama dođe. Lijepo, boga mi. Sinu 50 mara. A ja kad tražim Marku, u kući pravite dramu. Selma, ti si zaboravila kako tata bije. Intelektualac bije svoju kćer. Lijep naslov za novine. Nisam rekao da ću da bijem, nego ručice da zavrćem. Upame, čerko, nemoj bruke, lijepo se ponašaj. Evo 10 maraka, nek se nađe. Kuda se nada? Šta sam ja rekao? Ti si obećana i nema izlazaka. I niko ti ne ide, skidaj ti je prnje. Samo priđi, glavu ću ti razbiti. Ne diraj mi curu, punoljetna je. I može da izađe sa drugaricama. Jednom sam ti rekla da ta obećanja okačiš mačku o rep. Za ostala rago. Babo, postoji broj telefona koji treba samo da okrenem. Taj broj postoji zbog takvih. A tvoje obećanje i ponašanje ne da Romima naprijed. Vama starim bi odgovaralo da svi prosimo i peremo šofer šajbe. Pa kome ti to prijetiš? Što te ne udavi kad se rodila? Romi imaju prava, ali malo sutra. Znaš kad će imat? Nikad. Da si u 10 kući. Dobro, babo. Ma Hatiđa, za svoju se nadibu i poginuo. Ali kad se miješa sa drugima, samo je vrijeđaju. Moj stari, prošla su ta vremena. Danas i cigani imaju svoja prava. Idu u školu, imamo svoje kuće. Pa ti radiš već 20 godina. Ma šta ću reći? Njemu je obećana. Bojim se tragedije, moja Hatiđa.